Rohingya. Te en dile añára Rohingya hoó de yián ki? Rohingya hoó de yián, Orakos de, Rakos hoó de, e diyan lofzor bútottu neilaiccé. Ítara Rakattu asé Rakain óiye, añára Arakattu Rohingya óiye. Keéngori óile añára Arakattu Rohingya hoó de yián? Araka hoó de íba Orakos. Orakos hoó de íba Rakos no hoó de íbare. Rakos no hoó de íbar sifot óilde, íbattu hóraf sifot nái, dahati nái, íba bála bura sinno no gorí ene asé hono kessú goré nái. Endilla íbar sifot óilde, íbattu asé hámica dilor bútottu ki neelibo? Rahám hoó de sisán íbattu neelibo. Ubattu kiyá? Dahati hoó de lofzó neelibo, Rakos hoó de lofzó neelibo. Rohingya añára feçali de lofzó no. E zubanor mazé, boitalike hoó de íbar mazé, e Farisi zubanor de, Farisi zuban soli de. Ende Farisi zubanor loi ende asé lekké de ino asé, Farisi lofzó loi lekké de ino asé. Sob zai in ehón digiri eçe asé. Toi eçe asé, asé, ora dahati hoile mottu in asé, ekku direct asé, lara asé. Accá, to. Te endilla íbare Orakos sifot íba sai, nam, insánor nam asé, engori bóliyo na aiyé de. Endilla íba Araka hoó de íba Rakos no hoó de tola íba, íba asé, hoó de in asé, mani Rakos no, in asé beci rahám tola manúic, rahám giya manúic. E hoó de íbattu lofzó íbattu añára rahám giya aiyé de. Íba no. Toi onora asé bul hobo, man hossabe hobe saiyo. Eri tate hoda joma de man gamola tat. Are kunde okkol asé, ere kunde utu sudur utu. Yián to ai no hode raham raham hoi dei. Ó fira. Are dibela maza dibela fira dibela. Tui yoti ete eri kara dibela. Are dibela no tui yoti ete na. Toi, endilla Hindu dormo to tasada añára asé Islam dormo, ere asé boni asé sáhaba ókkol asé, aire asé din hoile endilla to iye, sodor goitte asé de, itara duniya kessú iye, endilla. Endilla, añára dormo dóri, dóri fele. Añára zuban hoó de íba ki? Añára zuban zibá hoór, ibá ehón de asé fizikali de asé honikka nái, ehón de nibolo mazé nái. To hoçé asé buli hoile añára Arkanor mazé añára Rohingya ókkole hoó de ibá Fari zuban. To Fari zuban ibá de asé fizikali de asé añára ehón añára hoó de re, ar tu aijjó 10 ana nikai de 90 ana añára Fari hotá hoó de. To onorare arekkán baikká mazar hoi, añára Fakudiya hoira, Bormisol lekki. Bormisol Fakudiya hoira. To Fakudiya ere Bormis zubanor mazé aine de, motor iba Fari loi. Fakor din e hoi dibo, fakor din, din fakka aise de din e hoi. Fakor din. Onora eddur hoi buzi fai na hon gore. Tin dile dile, añára hoi din bekkún Fari. Toi Mog, Borma, Hindu, oiga, guro Samma Muru. Ítarattú Fali zuban accíl. Fali zuban ibare zete buro fare tattún seran sele matami, tattún fone rakku sili maze. Rakan firi tin uji. Etto maze ítara Fali zuban eri dormo, ar or famana ase eri tattún le maze ne thaguri bade, ti kunaite ase, ziba ase bouda ne zafare ho uji de. Dormo, ibare eri tattún le sili maze anor famana Borma teni. To Borma hote iyanor ikke dun na zaiyum. Borma hote iyanor ide eri kuranga ase le maze. Aijja Borma iyan ar ar ai. Juwani juwani ma boinore hoto tizar. Ó Allah, tui bade hone goribo bisar. No fare. No fare. Juwani ma boinore hoto tizar. Ó Allah, tui bade hone goribo bisar. Bura baccar tole tolowar, uar mikká maramari. Rohingya báiyain dua goró dunu hát tuli. Arkan decor manot foille uçe dil doli. Rohingya báiyain dua goró dunu hát tuli. Ó Allah, tui añárar dua